Muy buenas tardes, queridos amigos. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Vamos hoy con un poemita de Leonardo Bellesela que se titula La casa de la infancia y dice así: En esta casa vieja de historias y de lágrimas, envuelta en telarañas y polvos del pasado, vivo envuelto en nostalgias de deseos pasajeros que vienen a diario escondidos en el alba. Es un tiempo tarde, un poco más temprano, las voces, la música, duerme el día, descansan mis anhelos, es mi lecho descuidado, mis ropas, mis camisas, duermen solas en rincones conocidos, y yo tan solo escribo mirando el tiempo pasar, junto a la gente con su rebaño de niños, con sus penas ocultas, en sus lágrimas que han muerto en la costumbre. En esta casa vieja de historias pasajeras, de fiestas de cumpleaños, de parrilladas vespertinas, también existen duelos por mi abuelo, por mi padre, que estuvieron y se fueron, se han quedado sus recuerdos. En este sitio impropio viví soñando con carruajes mágicos, con castillos dorados, peleé mis batallas, morí de continuo y viva eternamente. En la casa de mi infancia, donde planeé tantos sueños, donde construí mis primeros versos y derramé mis primeras lágrimas, he vuelto hoy, después de tanto tiempo, y todo sigue igual. Aún escucho el eco de las risas de mi padre, su voz de estruendo y miedo. Los ojos de mi madre aún están, aún hoy, me mira corriendo, jugando con mi hermano, pateando a la pelota de trapo, viviendo, soñando, riendo y llorando en esta casa vieja de historias y de lágrimas. Así concluyo, amigos. Espero les haya gustado y la hayan disfrutado como yo y el resto del videíto también. ¿Quién no tiene recuerdos de alguna casa de la infancia, verdad? La mayoría de nosotros, y algunas de estas casas que aparecen aquí a veces pueden tener una similitud o traernos un recuerdo. Pero bueno, recuerdos tenemos todos, aunque no sean igualitas a estas casas, seguramente alguna casa en tu recuerdo hay de la niñez. Nos vemos en el próximo, amigos. Disfruten lo que resta del video y hasta pronto.